sizlerle birlikte koşa koşa indiriyoruz. Şöyle göstereyim size. Dur, nerede? Arkadaşlar demişim. Super Surf oynayacağız. Şu an yüklenmesini bekliyoruz. Arkadaşlar bu arada ben hani size video atmaya çalışıyorum ama beğenmediğiniz için gücüm yetmiyor. O yüzden beğenip like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ben yoksa atmazsanız çok üzülüyorum. Üzülünce de atamıyorum. Sizleri eğlendiremiyorum. O yüzden like ve yorum, beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi hemen videomuza geçelim. Super Surf'un değil mi? İnmemiş daha arkadaşlar inmemiş daha inmemiş, o yüzden bekliyoruz. İndi mi? Hayır, inmedi. Arkadaşlar hala adamda neden inmiyor ya? Oy. İnmediğini çözemedim. Neden inmiyor diye. Evet arkadaşlar, şimdi hadi senin arkandan şu arkanızı dönüp fotoğraf çekiyorum. Evet harbiden ha. Şu çocuk nasıl 2007 bak Hakan 2007 gibi duruyor. Hayatımda tanıdığım hiçbir 2007'li bu boya sahip değil. Benim kendi kuzenim var bak, o da 2007'li çocuğun boyu belki omzuma falan geliyordu. Semen 2008'li. Semen'e bir şey gidiyor. 90 Semen. Sen burama geliyor. Bak şimdi şu çocuk Yiğit'e benzemiyor. O çocuk nasıl 2007'li ya, hormonlu. Bu çocuk 2007'li. Hormonlu ya. Gün beşi falan. arkadaşlar inmiyor. Bakalım inmiş mi? İnanılacak bir değil. Bakalım inmiş mi diye bakalım. Aç. Arkadaşlar hemen şöyle. Arkadaşlar hemen şöyle aça bastık, açtık. Oy. Evet arkadaşlar, bu arada yeni sürüm olabilir çünkü ben de şey yapmadım. Lütfen yaşınızı giriniz. Tamam. Yaşım. Sekiz yaşındayım bu arada arkadaşlar. 9'uma gireceğim. Arkadaşlar şarkısı değişikmiş. Değişik bir şarkısı arkadaşlar. Tamam, biliyorum. Hemen şöyle oynayalım. Oyunu öğretiyoruz başlarda ama ben biliyorum onu. Beni harcını.
Arkadaşlar çok zor değil mi? Arkadaşlar çok iyi oynuyoruz. Evet arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Bu kadar yeter. Görüşürüz. Arkadaşlar ya. Hadi görüşürüz.